Ib tsoom phooj ywg tuaj peb mus saib nplej os, hnub no rov qab mus saib nplej. Nplej mas zoo tiag tiag li os. Rau lawv xwb os, tab sis tsam no pos pos huab, thaij tsis pom zoo heev os. Cas huab txawj pos luaj, txawj pos huab tiag tiag li os. Nplej mas zoo tiag tiag, dauv yij hauv xwb. Nplej mas zoo nkauj tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag li os. Nej puas nrog kuv kho siab tej niag nplej no na? Kho siab tiag. Pos pos huab, pom tsis tshua zoo na. Zoo tiag tiag tab sis muaj nroj tiag tiag thiab. Qe nroj mas npaum no tiag, yuav tsis tau so li. Muaj nroj thiab muaj cov zaub tsaws tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Tuaj nrog kuv saib na. Zoo nkauj tshaj li. Nplej mas zoo nkauj tiag tiag. Dauv yij qhov txhia qhov chaw xwb tiag. Cas pos huab luaj li tsis tshav ntuj li os huab. Tag kis no ntuj qhuav los nag ib vuag thiab na. Ho tuaj teb na tsam ntuj kaj nrig mas tsam no rov qab pos pos huab. Muaj nyom muaj ub no muaj txhua yam. Ob hnub ib kuv tias teb no tsis muaj nroj no has, ob hnub no muaj nroj tshaj tuaj li tiag. Zoo tiag tiag, tau cuaj ntxiag xwb os ib tsoom phooj ywg. Ua zoo nkaus sab puag tim tshav ntuj xwb, tshav ntuj lawm tuaj. Nplej ntau cuaj ntxiag na. Tuaj nrog kuv saib nplej os ib tsoom phooj ywg. Saib nplej zoo tiag tiag li os. Tej roob tej hav tim tej no mas nplej zoo tshaj plaws. Ntau cuaj ntxiag, zoo tshaj plaws. Tej mas mos nyoos tuaj xwb. Nroj los fab kawg thiab, muaj nroj tshaj plaws thiab. No tej zoo zoo tab sis muaj nroj zoo kawg thiab, dib los zoo tshaj li. Zoo tiag tiag. Ces nag hmo niam hlob lawv tuaj xyuas nplej ntag os, lawv dob nplej, dob tej nroj no ncaws hmab. Ub, puag tim tej tid tshav ntuj nrig lawm. Nplej zoo tiag tiag. Thaij roob hav rau nej saib, saib lawv teb teb puag tim. Tuaj txog kev mas pom nplej, pom txoj kev khov khab khov kheev puag saum roob. Nrog kuv saib nplej na ib tsoom phooj ywg. Ob hnub no mas tshav ntuj nrig mas ntshe kho siab heev lauj. Noj no mas yog nim noj ib cim tag noj ib cim dua ib tsoom phooj ywg. Cas nim tsis zoo li txhia niaj txhia xyoo es, xyoo no es muaj muaj nag nplej zoo, tab sis muaj nroj thiab, nroj nim zoo zoo thiab os. Tam no kaj ntug nrig os, lub roob sab tim no los nplej zoo tas tas. Nplej ntsuab xiab xwb os. Mus saib lawm puag tom no seb lawv daim tom no puas zoo. Nplej mas txawj dauv tiag li os, zoo nkauj tshaj li os. Nplej mas mos nyoos xwb, no mas nquag dob heev li tsoom phooj ywg. Nplej zoo no mas thiaj li nquag dob, dob mas thiaj li tuaj zog. No mas zoo tiag tiag, dob mas tuaj zog heev lauj. Sab tom no los yeej zoo tshaj plaws li thiab os. Lub vos hav tom no los rau siab roob tim no rau lub tsev nram no, yog nplej tseem nyiag me zog. Pom roob pom hav lawm, tshav ntuj nrig pom roob hav, pom nplej ntau cua ntxiag li lawm. Nag hmo lawv tuaj xyuas nplej lawv tuaj dob dob nroj thiab. Nplej mas zoo tshaj li, dauv lawv xwb. Zoo nkauj tshaj plaws li. Nplej mas zoo nkauj tiag tiag. Tuaj ua teb thiab. Kho siab heev tsoom phooj ywg. Saib tej no mas, nplej qhov tej qhov pem no sib zog, nplej mas txhais pes rheev xwb os. Phab no nram no mas zoo tiag tiag. Tej zoo tshaj plaws. Tej qhov no mas zoo nkauj tshaj li, nquag ua tshaj li zoo no na. No ob hnub mas muaj muaj hnab os, ntag yees txij qhov tso txij xub pwg mas nquag hlais tiag tiag zoo no na. Tam sim no los zoo no yeej nquag dob tshaj plaws li os. Ib tsoom phooj ywg tuaj caum caum kuv na. Tuaj saib tej nplej no na. Zoo tshaj plaws li os, tej dib los zoo npaum no thiab os. Tsis ntev ces tej no ces dib pawg lug tiag, tsuas yog dib tuab ntws li tej ntawm no ces, ob peb hnub ces dib mas pawg lug ho. Hauv tej no mas nim no dib dawb dib ntsuab mas pawg lug xwb os ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no mas txawj zoo nkauj tshaj plaws nplej os. Txawj zoo thiab txawj, nim no zoo nkauj tiag tiag, tsam no huab tshem tag os. Huab tshem tag pom puag tim tej. Lub roob no mas laug taw ntev tshaj plaws li os. Puag tim ub, qhov no lawm puag nrad yuav muaj ib co pob tsuas, ces pais puag nram uas no Khiauj na. Tsoom phooj ywg, kho siab tiag tiag li os, tuaj caum kuv thiab. Kuv lam thaij thaij rau nej saib seb nej pom kom nej pom peb tej teb chaws peb tej nplej zoo li cas. Tej zej zej zog nyob ua teb ces zoo li no xwb nawb. Nej cov mus txawv teb chaws lawm nej puas Kho siab peb tej nplej os ib tsoom phooj ywg. Muab ib cim noj tag, tshuav ib cim na, yus rov qab mus ua dua thiab. Kho siab kawg li. Tej no, tej cav tej mas ob hnub cov cav loj loj tom no mas ib cav ib cav nceb txhais xwb na. Cov cav loj loj no mas cov los ntov hav zoov no mas, cov cav pawg lug no na. Ob peb hnub mas nceb txhais mas ib cav ib cav nceb ho no, zoo nkauj tiag tiag li na. Tej cav no na ob hnub yog muaj nceb txhais no kuv mam tuaj thaij rau nej saib dua. Cav no mas zoo no sis puag tom es nplej txij duav txij siab zog hauv caug tej mas, txij duav tej mas cav lwj lwj mas tuaj tuaj nceb, mas nceb txhais nceb txhais mas zoo nkauj tshaj li, tuaj de nceb mas de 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 tuaj tsheej nta kawm coob muag xwb os tsoom phooj ywg. Tej teb puag nram tej nrad, pom cov teb puag nram no, mam rub cov teb puag nram no nej saib os. Muaj tej lub tsev teb nyob puag nram no, zoo nkauj tiag tiag. Tej lub tsev teb no zoo nkauj tshaj plaws. Tej teb tej chaw no mas zoo nkauj tiag tiag. Saib seb puas ntxim pab peb kho siab thiab na. Kho siab kawg, yog tshav ntuj nrig mas lam cua ntxiag qhov txhia qhov chaw mas kho siab kawg na. Tab sis ob hnub no ntuj los los nag es pom huab na, pom huab es tsis tshua pom deb, tsis tshua pom pem tej, tsis tshua pom roob hav. Saib na, saib seb tsoom phooj ywg. Nplej mas zoo nkauj no no. Puag saum roob no los mas cov nplej mas zoo tiag tiag, daus lawv xwb. Ntawm no daim no yog peb ib tug niam hlob lawv daim na. Tus niam hlob lawv daim no mas zoo tiag tiag, kuv mas nyiam tshaj, nquag ua tshaj, zoo no mas nquag dob tshaj plaws. Dob nplej mas tsis nkees li, xav zoo no na. Coj nej tuaj saib saib nplej li no, ib tsoom phooj ywg, yog kuv tso tawm nej ho pab pab nias tau teg rau kuv thiab pab caum kuv thiab os. Nyob zoo nej sawv daws na, lwm zaus peb mam ho sib ntsib dua. Lwm niaj lwm zaus peb ho sib ntsib dua lwm daim video na, es nyob zoo sawv daws ib tsoom phooj ywg. Pom no ces pab pab caum kuv thiab, sau ntawv rau kuv thiab hais tias puas ntxim kho siab thiab no na.